Presiden Prabowo Subianto ikut menandatangani perjanjian perdamaian dan penghentian perang di Gaza, Palestina. Langkah itu diambil dalam konferensi tingkat tinggi di Mesir. Tak hanya Indonesia, pertemuan itu juga dihadiri lebih dari 20 pemimpin negara termasuk Presiden Amerika Serikat Donald Trump. KTT ini bertujuan mengakhiri perang di jalur Gaza, memperkuat upaya perdamaian dan stabilitas di Timur Tengah, serta membuka fase baru keamanan regional. Kehadiran Presiden Prabowo dalam KTT Perdamaian Sharm el-Sheikh menegaskan komitmen kuat Indonesia dalam menciptakan perdamaian atas konflik dan memperjuangkan kemanusiaan di tingkat global. Dalam konferensi tingkat tinggi membahas perdamaian Gaza di Sharm el-Sheikh, Mesir, Prabowo terlihat bersalaman dengan Presiden Amerika Serikat Donald Trump sebelum KTT dimulai. KTT dihadiri lebih dari 20 pemimpin dunia, diantaranya Raja Yordania Abdullah II dan Sekjen PBB Antonio Guterres. Presiden Amerika Serikat Donald Trump tiba di Kairo, Mesir pada Senin waktu setempat, menghadiri pertemuan puncak yang membahas masa depan Gaza setelah sebelumnya mengunjungi Israel untuk merayakan kesepakatan gencatan senjata dengan Hamas. Menyebutnya sebagai hari yang luar biasa bagi dunia, Presiden Donald Trump berkumpul dengan pemimpin Mesir, Turki, dan Qatar, serta sejumlah negara lainnya untuk menandatangani dokumen yang tidak dipublikasikan, yang menurut Trump akan meletakkan dasar bagi masa depan Gaza. Lebih dari 30 negara, termasuk beberapa negara dari Eropa dan Timur Tengah, hadir di KTT perdamaian ini. Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu juga diundang, tetapi menolak hadir dengan alasan penyelenggaraan KTT terlalu dekat dengan Hari Raya Yahudi. This is a tremendous day for the world. It's a tremendous day for the Middle East. And you can see that this is probably the greatest assemblage of countries in terms of wealth and power maybe ever assembled. And it's just an honor to be a part of it. We're going to be signing a document that's going to spell out a lot of rules and regulations and lots of other things. And it's very comprehensive, but we've already signed documents in the Middle East and having to do with Israel and Hamas and just about everything else, and it's really working out incredibly well. The hostages, as you know, were let go on time, on schedule. The very sad situation of bodies, which was always a sad situation, and they're being sought out, and they're working with many different people, finding some were brought in and some were not. And they're working out to find out where those bodies are. It's hard to believe that you even have to say something like that. It's so sad. It's so sad. But what's not sad is that we have finally, after, I guess they say 3,000 years, I've heard from 3,000 years to 500 years, but whatever it is, it's a lot. But this was the one, this was the granddaddy of them all. This is the Middle East. It's the biggest, most complicated deal. And also it's the place that could lead to tremendous problems like World War III. They always talked about World War III would start in the Middle East. And that's not going to happen. We don't want it to start anywhere, actually, but it's not going to happen. So I just want to thank everybody, and I'll see you in a little while. Sebelum ke Mesir, Presiden Amerika Serikat Donald Trump ke Israel untuk merayakan gencatan senjata antara Hamas dan Israel. Trump juga berpidato di parlemen Israel, namun pidato sempat terhenti karena interupsi dua anggota parlemen. Salah satunya oleh Ayman Odeh. Ia membawa kertas bertuliskan "Akui Palestina". Odeh langsung dibawa keluar ruangan oleh pasukan pengamanan. Situasi pun menjadi gaduh. Lawatan Trump ke Israel menandai tercapainya gencatan senjata Hamas Israel yang ditengahi oleh Amerika Serikat.